Yeso weka. Mong no nero manyete. Ngan ayambia mono. Ntagite nkwa nebinto ibere nkolere monga nchire ntebega. Nimbuade chiwot 45. Chiwodi 45 echire gusiengima korubugirango bumachoge bonchali bogetutu nyaribari bobasi na lazima nkora amagendrese chiwodi chonse esibono na make sure mwe wa malyogi amanga abantu bawukwana abandi nebenda mwamu no moroge kermwa mubwatire umuboli nkya nkominyoka nawe tibisa baba nkominyoka bona abandi nebenda mwamu engencheyo lakini esibono abaheshimiwa mbama yetega asiyegendrete sechiwodi chabo kando na Masige West kire ward egasinegendre onye na amache ngokora tole chinyagitari ngokora tole chipara ngokora tole ebasari eyeritwarwete muisonde nimaite bantu mbanyolti bonse lakini ntaete ntebeiga ebasari yene chibesa chinke ondo inyarete enatebte ga chibese chikonye bali batabwati kende pi lakini mbaro na baro batabwati pi batanyora ndaite go promise ndaite koraro ekera abantu bali bacha mu nyombe ya muongina umugaka ngina koro bacha babuliri omwana oyo mugende kieke ebasa ryetu atebeto onye kwa make a mistake okabugolie form isato isana chonse chikoi no ene monto gokwa ekiera rasma tu aleri yanda yo montonde kiru monta konywe ebina bitu tagete ye basari ye secondary jarate ni ura kinintu ate betenga razma tonyenane ntu enana nkoina tuchibesa cyabana bakolire form 4 batahekiti bagenda university bakugenda vocational training center igagese polytechnic mwana tayo bwende gutokanka bana tayo bwende gukora eskuru twanza kugenda epigipigi abana abayiseke bakole banse kunyomo buli mumboro chinga kichi igonta etemba sabe nga bana babwate C-, a D+, a D plain, a D-, E no ina abandi bakole standard 8 di vocational training center chetu chonsipi twabekire kibesoro genda musome munyole kewa gyokoboko ay noko oko korosie tukinga kitoko nyiroka oko sisa obo saloon talibo onye no kwagacha mason egase yonsipi nko koratole nalika atranyo eno enebesa yokonjo yokobeka libati ese kanisa pastor nko ndio legal engani ngaki enkeiga umugondo gose na royo umugondo yose ninwe asome buku umuikomo cheni umurae umugondo yobe moyo gose na berego mumubekira amabuta oikira buoye oirana goche kanisa ama ugango simekuwa lengega kale sana na ande tuatemire ngango nyaira nitole aba ibimba linga abange nkonyaira nitole okogenda kwa nande tali maugali masinini ali mwangi ko kubaita megongo species ya chirenya ari igoroga oko kutogerera igoroga ogotora kwagenda wakanwa omweli bwe week tulikuganya mutinyi mugima kama ne ya America gaga yachire yansire kuru kiamuka mamoino na ichuni nintagete ekogenda mpaka bo machoge muina igesfango smeka kego ika ngoja koena na tole embegu yabosa iwa sura nyali kubeka ake tonyole besa tokuru sadaka echiro nere ya rosi tugura igo mwishimiwa ya matoke
yanyako igorwa ninta ekera na nyenywere igendo kora gatuma nyinki yaro seretigwe musa na berego igo na inu monte byabaga kanabang na monte ngaki echire ninchengi che wodi maiga ninche ntwale mekutana ebere ekero kya magendro mocho monte nga neke torole nga go sento nyale go ko igole echire ebe moyo mo wancha boygo nyektari yari yabo komektorshen kobere moyo kubekanda abanyektari ororo abantu barwali go ange omweli munganchere nkwana iga wochimotua abashimamba akwana inche nincho monogeli bo mugusi Korunyamira mpaka Gusii Kisii pastor ndaye totokonya abalise raso mutokonya abadikonesi n'abadikoni raso mutokonya abantu ndibwensi ogoche kanisa manya omuntu oyo nabwate egetambulisho mbalenga batabwate egetambulisho ma abana myaka 18 gochanse karatiga abaswati mbali banywa moche kenyoro batabwate gento kieke vitambulisho ndagetemba sabe ekanisa lazima emanye ngot bwate getambulisho ngota bwate ngokwana ande ne kanisa yetu ya SDA ngokwana ande ne kanisa yetu ya Catholic PAG tumanye ukwana n'abagambi ekiagera etobwate abantu ba registered voters Gusii Kisii County 700,000 tubwende koba emillion yemo abantu aba 300,000 lazima batu wali vitambulisho babwate ekura Nyamira abantu babwate ekura ebali karibu 1400 abantu karibu 1200 mbara abwata kura nintegeti nyasaye kawanje goiko 2027 Nyamira na barabo baike 600 abantu abekera ba registre bakoba 1.6 million ba Gusii boka bali bamenyete Gusii naba Gusii bande bamenyete isiko ya Gusii Nairobi yoka etubwate 250,000 nechi town ya ichinde tuikino ya 1500 tocha wika 2027 onyore tubwate 2.2 million votes na litoranya ari guisaransa mesende yonsi kogamba na muntu ndebwensi ngachikura ntobwate gosibona wake kura nekebe ekura nere kogera magendera agiche ekura nere kogera Kisii County goseneba gukabere Gucha County na Kisii Central na Nyamira bubasi gosenebaru nebagu kabere kibe chi constituency ibe onye kurantu kubwata abantu bande nabakwendera gotosekerera lakini kando neyo nonye tubwate 700,000 registered voters pastor abantu bawake kura Gusii Kisii County 400,000 300,000 ingige koba nari baguchi around yeye lazima tu akekura natebeti abantu Nyamira igoro asinaleng mumate nalengo mujumbe myaka 10 Dagoretti North aba iko ba registered ye constituency ya Dagoretti North balinge 35,000 no muntu olenge koba namba ibere kirengaki olengo moiko ayengo twara 35,000 nkie minute ekero ki wake kura to konyora moiko yokwete to konyora moiko yoro nyaktali okonyora mwana to konyora moiko yoro chera bonsi pi eba wake kura ntuga iga oganye tosero gakito wanja lende oye nogo sera tenga simba
inchoche weekend Sunday otosera lakini ekurera kero kyo gosera kero kyo wake kura gosera ngo goretiki nko iyo